Guys, sekarang aku mau ngajarin kalian cara pembuatan. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem, warna makanan, aku pakai warna ungu ya. Dan ini sabun cuci tangan, aku pakai sedikit aja. Dan bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah alat pengaduk dan wadah. Let's go, kita membuatnya. Pertama-tama kita masukkan lem dan warnanya, dan kita pakai maksudnya dan aku pakai sabun cuci tangan ya. Aduk-aduk. Oh iya, dan ini terlupakan tadi ya, saya aktifkan ya. Kita masukkan secukupnya aja ya. Dan ini tadi yang aku bikin ya, udah jadi ya, udah jadi lalu kita ini aduk-aduk ya, aduk-aduk sampai merata. Ini lengket karena sabunnya ya, tapi sekarang udah nggak lengket. Aduh, ini airnya. Ini air ya, buat pengawetnya biar awet gitu. Bukan jadi gini jadinya. Ini itu pakai aktivitasnya bikin ya, bukan beli. Jadinya kayak gini. Kalau beli kan jadinya nggak kayak gini ya, kayak slime yang asli ya. Maksudnya slime-nya nggak kayak gini. Udah jadinya kayak gini. Ini bunyi ya. Dan jadinya seperti ini. Nih. Lihat ya. Jadi kayak bisa tidur. Tuh ya, jadinya seperti ini jadinya ya. Nanti juga lama-lama nggak jadi kayak gini kok. Ini warna ungu. Dan ini bikinan adik aku ini. Adik aku itu bisa loh bikinnya. Ya, belajar dari kakaknya, dia pakai warna hingga kayak gini warnanya. Bagus sekali ya, kreatif sekali. Nah, dan terima kasih ya udah mau nonton video aku ini ya. Dan jangan lupa like, comment, and share.